Amira! Maybe. Amira, catch mo na yung bola, oh! Amira, oh! Catch mo bola, ha? Oh, ayaw na oh, ito ba? Oh, ayaw naman kay catch, eh. Oh, Amira, oh! Amira, oh! Amira, oh! Catch mo ball! Amira, catch ball! Hindi. Kapag gusto. Amira! Alam mo ba, papabili ko talaga kay mama. Sabihin ko, bibilan lang si Amira, si Yang, si Era, si Lilia, si Maki. Sabak mo! Amira! Amira, ball! Oh, catch mo! Sige, siya. Di ba takasin mo? Di ba takasin mo, bilis? What? Masakit yun, Kim. Amira, catch! Amira, catch! Alam mo, makalapit ka? Kim, ano naman? Oh. Oh, Amira, oh. Oh, sabi mo, ikakatch mo. Amira, oh. Ay, sabi mo, ikakatch mo. Amira, oh. I-post mo to sa sa Facebook. Ay sa Amira! Kylie. Tanggalin mo lang kila Echi. Justin! Amira, oh. Pasamate. Hindi na natin may babalik ang buhay niyan. Bot naman. Yan, dito ka. Oh. Amira, oh. Okay, Echi, ikupuso. Kay Ate Aileen. Dahil maninili. Amira, oh. Oh. Amira, beautiful eyes. Amira, beautiful eyes. Amira, beautiful eyes! Beautiful eyes. Akasya taking Yay! Adu, yeah. nice. Akasya. Amira, oh. Catch, oh, catch. Now I balance. Oh. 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 Yay! Palakpakan daw! Amira, beautiful eyes. Beautiful eyes. Yay! Amira, beautiful eyes. Amira, beautiful eyes. Beautiful eyes! Appear. Yay! Lagut. Na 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 na
magsabi